একটা কথা ঠিক আছে এটা। আমি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর কাছে, ত্রিপুরা রাজ্যের tribal welfare minister-এর কাছে আমি আর্জি করে বলতে চাই, আপনি ইমিডিয়েটলি যে মানুষটি ফেসবুকে ওনার চোখ মুখ যেটাকে ক্লিয়ারলি দেখা হচ্ছে, ওই মানুষটিকে তাড়াতাড়ি ধরে ওনাকে জেলে পাঠান। আমরা বসে থাকবো না। ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা অনেক পার্টি দেখেছেন, অনেক রাজ্যের নেতাদের দেখেছেন, একজন নেতা এখন পর্যন্ত ভিলেজ কমিটি নির্বাচন, আজকে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন হয়নি 10 বছর ধরে, জিতেন বাবু একটা কথা বলেননি, বিকাশ দেববর্মা একটা কথা বলেননি। ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করার জন্য একমাত্র শ্রী বুবাগ্রা তিনি সুপ্রিম কোর্টে কেস খাইতে হবে, ভিলেজ কমিটি নির্বাচন খাইয়ে বাজাই। সরকার আসতে বাধ্য হয়েছেন। ভিলেজ কমিটি নির্বাচন এডিসি এরিয়াতে 10 বছর ধরে সেই টিপ্রাসির উন্নয়ন কেড়ে নেওয়া হচ্ছে, আজকে পর্যন্ত সেই ভিলেজ কমিটি নির্বাচন করা হয়নি। কিন্তু আমরা ওই দিন দেখেছেন, গত 2-3 দিন আগে দেখেছেন, জেল ভরো আন্দোলন করে, জেল ভরো আন্দোলন, টিপ্রাসাদের জন্য কথা বলেননি জিতেন বাবু তারা। কিভাবে টিপ্রাসারে, আপনারা কি টিপ্রাসাদের জন্য কি কাজ করবেন আপনি? আপনি খালি জেল ভরো আন্দোলন করলে হবে না, আবার টিপ্রাসাদের জন্য কথা বলতে হবে। টিপ্রাসার জন্য কথা বলতে গেলে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন 10 বছর ধরে এডিসি এরিয়াতে উন্নয়ন হয়, জিতেন বাবু উধাও। জেল ভরো আন্দোলন করে কমিউনিস্ট পার্টি, মার্ক্সবাদী ত্রিপুরা রাজ্যে আর সরকার আসবে না। সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে আর সরকার আসবে না। আজকে সরকারের থেকে মানিক সাহার, মানিক বাবু, আপনি যদি রাজ্যের পরিস্থিতি, রাজ্যের উপজাতি টিপ্রাসাদের উপর আপনি জর্জরিত না করেন, আগামী দিনের এই রাজ্যে বিজেপিও থাকবে না। আমরা আজকে বিশ্রামগঞ্জ এই মঞ্চে বসে আমি বলতে চাই, সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আগামী দিনে এইভাবে যদি চলে, রাজ্যের ত্রিপুরা পাহাড় অঞ্চল থেকে যারা সবজি বিক্রেতা করে, সেই সিদ্ধিআশ্রম, সেই নন্দননগর, সেই কৃষ্ণনগর, সেই লিকচমনি, আমাদের টিপ্রাসাদের উপর যদি অত্যাচার যদি চালানো হয়, কোনোদিন যদি আজকের পরে আমরা বসে থাকবে না, আমরাও বসে থাকবো না। আমরা সেই 1971 সনের কাঁটাতার তার নেই, সেই বাংলাদেশ দিয়ে একটা বালিশ দিয়ে, একটা তুলার বালিশ দিয়ে ত্রিপুরা চলে এলাম, ইন্ডিয়ান হয়ে গেল। আমরাও জানি সেই 1971 সনে টিপ্রাসা এখন নেই। আমরা মাটি এখানে লড়বো, এখানে মরবো। আমরা লড়াই করে যাব, কিন্তু আমাদেরকে এই সব দেখাবেন না, এই সব আমাদেরকে দেখাবেন না। আজকে যারা হিংসাত্মক ঘোষণা করেছেন, যেই দেশদ্রোহী, যে জাতির দ্রোহী, সেই মানুষটিকে ধরে জেলে ঢোকানো হতে হবে। কিন্তু আমরা বসে থাকবো না। যতদিন পর্যন্ত সেই লোকটিকে যতদিন পর্যন্ত জেলে যদি না ঢুকান, আমরা আন্দোলন করব। আজকে আমরা বলে দিলাম, সারা ত্রিপুরা, ত্রিপুরা মথা বসে থাকবে না। Abo swkangni issue wng tongmani bagwi. Omo hai issue rok obo uram uram chwng mokol bai chwng nugwi tongo. Chwng online o hapkha hwnkhe no, Facebook o hapkhe no, YouTube o hapkha hwnkhe no. Chwng omo hai chini borok rokni saka o juda juda podre pod khlaiwi, ereng ereng kaisa satok pitok khlaijakmani abo hai chwng nugwi tongo. Thangnai salni romwi Omo ereng ereng cheng cheng raya. Omo juda khe naisigwi naikhe khe chwng juda khe nuknai. Uansugwi naikhe khe omo juda no nukjago hai se. Juda. Tangwi hwnmale omo hai hati khlai tongnai rok, hatiwi tongnai rok, kok kwtal ya abo. Jotono omo hai khe chini bohok tongnani bagwi chwng ma phalaio, ma paio, ma chalaio. Chwng jekhene sekhene achugwi chwng hati ma rwlaio, ma phalaio. Omo kok kwtal ya. Hai phano omo hai jorao kisu to MC rwui je chini Tiprajwk rokni saka o, yakhano Tiprasa rokni saka o omo hai ottachar, omo hai selengmung rwmani omo belai selengma singsa hai wngjago ang. Even omo kaisa srai srai se nukjago bwrwi rok no bo ah jaga bangkhugo hai se. Phalai rok ni bisingo bwrwi rok bangkhugo. Bwrwi rokni saka o porjonto omo hai borok proshashan no twinai, proshashan no twinai borok omo hai khlai khaimani omo kebo borokni kaisa jorimung ah jaga nukjago hai se, selengmung, naislemung boni mokol ang nukjago. Aro khoroksa borok ni belai otirokto bini mokolni jolima ang nukha hai se. Borok jolima bai se omo hai khlai, omo srai srai hai se bo. Jolima borok chwngno naisik chini bukhuk bai naisik omo hai khlaima hai kaisa nukjago. Tamni bagwi tini omo hai khlaina nang? Chini khe bohok kwrwi da? Chwng o ha o thangwi tongna bagwi chwng phalang chini right kwrwi da? Chwng aro oro chwng bazar hati khlaina chini right kwrwi da? Bono sida right. Kwbangma jaga chwng tini lama gana abono phailai khe chwng bolongo thang hati khlainai. Bolongo chwng phalai. Jekhane borok kuchugo jekhane borok thang phai le, amo hai chwng ma phalai na bwle. Omo hai chwng ma phalai na bwle. Tini omono naharwi tamni bagwi aswk omono ba borok criminal ya na bwle na, borok bwtharya ya bwle borok. Borok bwtharya borok. Sadar no borok mwnwi bisa phala bwle joda illegal wngwi tongkha khe ba kisu da nai ta saya bwle. Khlai thangwi tongkha khe ba abono juda khe borok naina nangmani bwle. A jaga ba aswk hamya samung khlaima hai khlai, borok bwtharma hai khlainai, borok aswk jolima phunugwi, manwi khwnwi bokhogwi, bebak ha hu wakhagwi, borok tos nos khaina nangya na bwle. Omo wasna nango chini takhurok bukhurok. Chwng omo hai jorao chwng khorang tisa thai kusu tongo hai se. Ang nai nai khe nukha, omo hai jora khorang tisanai sabo tong, abo norok thani proman tongo hai se, abo chwng sana nangya. Sabo khorang tisawi tong, abo norok nugwi tongo. Wansukdi takhurok bukhurok, omo hai jorao khorang tisanai sabo tong, sabono logi rwthai tong, saboni gana norok basa thai tong, sabo norok tong thai tong, norok wansukdi hai se kok. Aboni bagwi ang bwrwi ni tini o jagao ang kha dukho nango hai se. Chwng bwrwi rok chukya phan kwrwi, bwsai bwsai logi na bagwi, nukhungo kisa phano chuk thang hwnwi, ha? Bwsa bwtwi khibiwi, norok hwn yakarwi, omo hai Agartala, chini sohor no bwle, abo hakchal ya na bwle, sohor abo chini sohor, chini town, norok sini ya na bwle abo. Omo hai jagao tini hati rwlai ma phalai ma twi, omo hai aswk belai otirokto khlai, omo hai khlaimani abo belai selengjaknai kok, jolijaknai kok hai se. Obono chwng wansuk thai tongo, phaidi takhurok bukhurok wansukdi norok.